Ngaga kereja kerusus, ngaga latihan diberi cikgu. Baka nya iya. Semua kitai, enti kita ke indu nya indai imun, nuan chai changgak kaki, ooh chai changgak, pinggai terebai kediri, nusun kediri, engkeda indai imun. Enda pia iya, nyamai nuan wai. Duduk aja nuan di rumah. Aa amai nya anak tuai nya, ooh baru ada baka sida Samuel nya. Alu nemu bebasuk gari diri empu. Ngaga tusu ke diri. Baka nya ya. Nadai. Nya tanggungjawab indai. Nya tanggungjawab apai. Baka nya ya. Nya nyadi. Nama tanggungjawab kitai semua ba mua Tuhan? Iya ke nombor satu, iya ke disebut dalam Bup Pengajar 12 ayat ke 13 nya tadi, Takutka Allah Taala. Ti ngaga nempa kitai. Nemu kita reti ti ngaga nempa kitai? Nama reti ti ngaga nempa kitai? Oh apai ku ngaga ku suba. Apai kitai ngaga aja. Tang nemu ngaga nempa kitai? Nadai. Enti Tuhan bedau merekat kitai, bedau meh kitai bulih anak. Enti Tuhan merekat kitai enggau beranak, enda tagang nuan pama udah ka beranak, beranak meh iya. Enda ku deh apai Imun. Nya. Nya meh kebuah takutka Allah Taala ti ngaga nempa kitai nangika Allah Taala lalu ngasika pesan Iya laban nya endang kebuah kitai mensia digaga. Nya. Nangika Allah Taala, nguji kitai meratika nama reti nangika Allah Taala. Baka kitai nangika mensia, kitai nangika mensia lebuh kitai nangika lebuh laban iya bisi meda kitai. Kitai bisi meda iya. Enda pia iya? Baka kitai nangika apai sereta indai kitai laban kitai nangi ngagai iya meda pengawa kitai ke salah. Tang. Allah Taala nadai iya peda-peda kitai. Nya meh kebuah kitai patut nangika Allah Taala laban Allah Taala nya utai kena dipeda tang bisi belama-lama enggau kitai. Nya, nya meh kebuah iya menyadi dalam Tuhan. Anang enda nangika Allah Taala. Anang enda ngasika pesan Iya. Nya ke patut bisi dalam pengidup kitai, anang enda ngasika pesan Iya. Jaku dalam Masmur 112 ayat satu ngagai dua bejaku, Beberekat meh orang ke nangika Tuhan, ke gaga ati ngasika pesan Iya, bala peturun iya deka nyadi orang berkuasa dalam menua tu, peturun iya deka bulih berekat. Nuan ka ngasuh peturun nuan, keturunan nuan bulih berekat, nuan ka ngasuh pengidup nuan bulih berekat, ngasi meretika Tuhan. Ha? Anang enda ngasi meretika Tuhan. Pama kitai enda ngasi meretika Tuhan, bisi kitai bulih bulih berekat tang enda baka berekat ke diberi Tuhan. Nya. Nguji kitai meda nyadi dalam Tuhan. Dunya makin hari makin nyelai. Mayuh mensia diatu lebih agi takut ke mensia aripada takut ke Tuhan. Nya sanggup munuh pangan diri ketegal nama? Ketegal pangkat enggau reta tengkira. Lalu laban kelalu deka ngiga pengelikun dalam dunya. Jaku Tuhan dalam Masmur 118 madah ngagai kitai, Manah agi belindung ba Tuhan ari ke manggaika diri ba bala tuai mensia. Nya meh kebuah lebuh kitai arapka Tuhan, Tuhan ti ke pengibun kitai, Tuhan ke penyaga kitai. Enti kitai lebih agi takutka mensia daripada kitai takutka Tuhan, nya bereti pendiau pengidup kitai salah. Enti kitai takut, ukai chara iya kitai takut tang kitai bebasaka diri sama diri. Nya kebuah iya jaku Tuhan madah ngagai kitai. Nama kebuah kitai patut manggaika diri kitai ba Tuhan? Laban Tuhan sayau ngagai semua orang ti idup takut ngagai Iya. Nya kebuah iya, Mazmur 103 ayat 13, Baka apai ke nelap enggau anak diri, baka nya meh Tuhan nelap enggau orang ke nangika Iya. Nya meh kebuah kitai patut kitai nangika Tuhan, bebasaka Tuhan, laban Tuhan nya nyaga kitai baka Iya ngibun anak Iya empu. Nya meh kebuah kitai ngangau Tuhan nya Apai. Apai, terima kasih. Apai, terima kasih. Apai, aku besyukur. Laban pemanah nuan dalam pengidup ka pengidup aku. Laban pemanah nuan dalam pengidup ruang bilik aku. Enti nuan ngasaika Tuhan nya endang Apai nuan, ba erti lebuh nuan minta enggau Tuhan, nuan ngangau Iya Apai, Iya meri nuan ke enda? Meri, laban Iya enda Apai. Nya meh kebuah pendiau pengidup kitai anang nangi Tuhan enda meri kitai laban Iya endang Apai dalam pengidup kitai. Nya, kitai merati pengidup diri berapa lama kitai lenyau ari jalai Tuhan. Enti kitai meruan lenyau dari jalai Tuhan, ha, kitai udah tesat tepejuh ari jalai Tuhan. Nyadi, berapa lama kitai muai Tuhan dalam pengidup kitai? Berapa lama kitai melakangka Tuhan? Tang Tuhan tetap nganti kitai awakka kitai pulai ngagai Tuhan. Nya, tanggungjawap kitai ba mua Tuhan iya nya nombor dua, ngerejaka Perintah Tuhan dalam pengidup kitai. Matthew tujuh ayat 21 madah, Ukai semua orang ke ngangau Aku, Tuhan, Tuhan, Deka tama ngagai Perintah serega, tang semina orang ke ngereja peneka Aku, Apai Aku di serega, ku iya. Nah, nama perintah ti diberi Tuhan Jesus ngagai kitai semua? Iya nya, Matthew 28 ayat 19 datai ngagai ayat 20. Nya alai bejalai kita ngagai semua bansa, lalu gaga sida nyadi murid Aku. Baptisa sida dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus, lalu ajar sida ngasika semua pesan ti udah diberi Aku ngagai kita. Lalu ingat, Aku deka seruran enggau kita sampai ngagai pengujung dunya. Nya kebuah, mayuh amat orang dirindu meritaka Injil. Ketegal nama? Ketegal perintah Tuhan Jesus. Ha, merita Injil, kitai meratika iya. Ukai nyamai merita Injil. Uji kita meda, kami datai terubah merita meritaka Injil suba. Bekeni, sida! Sampai dini aku mujur nuan sida? Aku meritaka nuan sampai dalam bing. Enda ingat deh. Ingat duai deh Musa ba kubit? Sembayang dilau, ku aku enda iya. Enda pia iya? Sembayang deh ila, enda enda sembayang. Uji kita meratika, terubah kami datai, nentu kita enggau kami. Nya, nah, lain kita asai kita. Tang sepengudah kita ngasai dia, bekeni asai idup dalam Tuhan? Ha? Pemanah Tuhan? Lantang idup dalam Tuhan? Nah, aku jerita enggau kita, kita, pelaba aku udah aku bejerita enggau kita, bisi siku nembiak nemuai ngagai kami. Ku iya madah, Aku enti ku debilik ku din ku iya, derumah panjai sida iya. Enti aku tinduk, pukul satu pukul dua enda lama aku tinduk angkat baru ku. Sampai sejam dua jam baru ku ulih tinduk. Dah nya angkat baru. Enda ulih tinduk aku, nama kebuah aku enda ulih tinduk. Tang aku datai ba bilik kita ditu, aku enda nemu diri empu tinduk sampai pagi ku iya. Nyamai tinduk ba bilik kita, nama bilik kita ku iya. Ukai nyamai, enda. Laban kitai arapka Tuhan, Tuhan ngibun kitai. Tuhan meri kitai pengelikun, Tuhan meri kitai pengelantang. Pengelantang ke pengelantang nah, pengelantang kitai bisi pengaga. Pengaga dalam Tuhan, Tuhan diau dalam pengidup kitai, Tuhan diau dalam ruang bilik kitai. Pengelikun Tuhan nyaga. Tuhan nganjung bala melikat Iya nyaga kitai sepanjai kitai tinduk malam, sepanjai kitai beridup. Nya meh kebuah iya, kitai patut ngandalka Tuhan dalam pengidup kitai. Nya. Nama upah enti kitai bejalaika Perintah Tuhan? Nya Injil Mark, Injil Markus sepuluh ayat 29 enggau 30 madah, Enggau bendar aku madah ngagai kita, nadai orang ke udah ninggalka rumah tauka menyadi lelaki, tauka menyadi indu, tauka indai, tauka apai, tauka anak, Tauka tanah ketegal aku enggau ketegal berita manah enda nerima 100 kali lipat mayuh agi ba maya ti diatu, rumah menyadi lelaki enggau menyadi indu, indai, anak enggau tanah sereta kena perinsa, lalu dalam dunya ti deka datai bulih pengidup ti meruan belama iya. Nya upah kitai menyadi, lebuh kitai nya madahka pengasih Tuhan dalam pengidup kitai ngagai orang ke bedau ngelala Tuhan, bedau nerima Tuhan dalam pengidup, kitai deka bulih upah ba pengidup kitai ke dudi hari iya nya pengidup ti meruan disediaka Tuhan. Nya kebuah dalam jaku Tuhan dalam Injil Matthew lima ayat semilan bejaku munyi tu, Beberekat meh orang ke bekereja ke pemaik, laban sida deka dikumbai anak Allah Taala. Nya, uji kitai merati, menyadi dalam Tuhan. Menyadi dalam Tuhan. Allah Taha, Allah Taala deka kitai idup dalam pemendar sereta kudus. Laban nadai siku antara kitai tu ulih lari ari mua Allah Taala. Lebuh kitai udah udah arapka Tuhan, nadai utai ti ulih dipelalai kitai ba mua Tuhan. Baik kitai udah arap, baik kitai bedau arap, nadai utai ulih dipelalaika ba mua Tuhan. Ari nya kitai mesti bepengarap enggau Tuhan. Mesti kitai perchaya enggau Tuhan, laban semina Tuhan aja Ulih dikarap kitai, ulih dikandal kitai ari diatu datai ke belama iya. Nyadi menyadi dalam Tuhan, jaku Tuhan ti dikunsi aku naka tu. Aku perechaya taja pan aku ngetu bejaku madahka jaku Tuhan tu sehari tu, tang jaku Tuhan tu nadai kala ngetu dalam pengidup kitai. Laban jaku Tuhan tu meri kitai peransang. Meri kitai pemereti ati ngambika kitai tu mansang dalam Tuhan, a nemu meratika pendiau pengidup kitai. Laban jaku Tuhan tu aja ulih ngubah pendiau pengidup kitai, ngubah kitai ngambika kitai tu besemak ngagai Tuhan. Nyadi aram kitai sama besampi. Aku ngiring kitai dalam sampi. Allah Taala Apai kami dalam Perintah Serega, terima kasih ngagai Nuan Tuhan ke pemanah Nuan dalam pengidup kami. Pagi sehari tu kami udah ninga. Nama tanggungjawap kami aba mua Tuhan? Nyadi Tuhan, sepanjai kami bejalai dalam pengidup kami, kami kadang-kadang kami enda ingat, kami lupa ke tanggungjawap kami ti bendar ba mua Tuhan. Nyadi, awakka diatu Tuhan, lebuh jaku Nuan tu di ditusui, lebuh jaku Nuan tu dipadah, didinga pending kami, awakka disimpan kami dalam ati, dalam pikir, dalam tubuh, semengat kami. Awakka jaku Nuan tu Ngajar kami, awak kami nangi ngasika Nuan Tuhan dalam pengidup kami. Awak kami nyadi orang ti merita Injil. Awak kami nyadi orang ti taluk tunduk enggau Nuan Tuhan, ngambika pengidup kami meruan ba dalam Nuan lalu nerima upah ti diberi Nuan, iya nya pengidup ti meruan. Terima kasih Tuhan ke pemanah Nuan, ketegal pemanah Nuan kami bisi sampai sehari tu. Terima kasih Apai, puji ka nama Nuan. Jaku Nuan tu udah ditabur kami. Kami percaya jaku Nuan tu enda labuh ba tanah ti rangkai, enda labuh ba tanah tebing jalai, enda di enda labuh ba madang duri, tang labuh ba tanah ti ami, iya nya dalam ati, dalam pikir, dalam runding kami. Ngambika jaku Nuan tu nyadika iring, nyadika lalau, nyadika tenggau dalam pengidup kami. Terima kasih Tuhan, puji ka nama Nuan. Di dalam enggau di atas nama Tuhan Jesus, kami semua udah besampi. Haleluya. Amen. Amen.